Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erciyayê. Ma yewna yew bernameyê Panorama ya Çarpel Medya, ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Mehmet Selîm Uzun, Seher Wext û birêz Mehmet Selîm Çürükkaya yê. Ez her di Selîmûn tim tim dûn tîyamûnir. Ke esas mi Selîm, kek Selîm Çürükkaya, herhalde tiz Mehmet Selîm la, nîye? De, ez Mehmet Selîm û ewiz Mehmet Selîm, ti wird pîya sinî ya. Binatê di Selîmûn ez menda. Herhalde ez ke çi duayî biwaz qewul ben. Şima xêr ame, çimûn ser ame. Xêrdarî, xêrdarî. Belê temaşekerdoxê erciyayê, no bername de rayna çend temayê ma estê ku ma ser o vinderê, îro înan ser o sohbet bikerê. Yew mesela Venezuela ya, şima pîyer zanî ki serekê dewletê Venezuela hetê Amerîka ra ame remnayîş, berd Amerîka, uca de vet mehkima, ma nayê ser o vinderê. Ancî Bakurê Kurdistan de ma vacî proseso ki ho rameno Tirkîye, dewlet vana Tirkîya bê teror, tayê zî tayê nameyanê bînan nanî pa, ma nayê ser o vinderê bi kilmkî. Rojavayê Kurdistan de reyna hadîseyê germin estî, ma înan ser o vinderê. Rojhilatê Kurdistan de esas no demo peyîn tayê hadîseyê muhîm estî. Yanî serewedartişê şar esto, çalakî estî, îta de helwestê partîyê kurdan estî, ma nayê ser o vindero. Başûrê Kurdistan de, Iraq de şima zanî weşînayîş ame viraştî, serek meclîs ame vîjnayîş û cigîrê ey ame vîjnayîş. Hima serok cumhur nêamo vîjnayîş. Nayê ser o ma kilmkî vinderê. Cuwa verê cu kek Selîm Çürükkaya, ma no bername de 2025 de, peynî 2025 de taybet yo bername viraşt, hadîseyênî 2025 ser o. La ez wazena sey Selîm Çürükkaya tu rê 2025 çi ehemîyetî bî, yanî hêna zaf hetî kurdan ra çi hadîseyê muhîm bî? Bi kilmkî wazenî behs bikir. Evet. Merheba Seyîd Xan. Ez ho verî selom keno ey ma Zazakî hê gueştarî kên. Tabî kî 2025 serre di, yanî nêbotê yew serre di zaf çî muhîm dinya di bî. Teyne ma pey bî şê, teyne zî ma qehrîyey. Ama ti mi ra pers bikir se, en muhîm mesela Trump, honê Amerîka, yanî bi başqon Amerîka, çinê ra muhîm, Trump waharê Amerîka, başqon Amerîka, vernîyê yê, peynîyê yê, kiştê yê, çepê yê, raştê yê belî nîyo. Çi nêzon se kin. Belkî de zaf înson von zaf guro holo kin, zaf înson iz von zaf guro xirabo kin. Îşte wextek enqede bise, çi nêzon dinya çi heta şina. Mesela mi vatên eger ki Trump tekrar, yanî honê bîr ser Amerîka, mi va in harb Ukrayna mîyon yew heftî di qedînin. Yî zox de va. Biz bi o va da me. Ey ra in harb Ukrayna zaf, yanî dinya de, Ewropa de mesela Almanya neredeyse, yanî vun cê teymat xirab, yanî xirab ib. Ama ez vono nizdî ra ew gore hal bin, yanî Ukrayna nizdî ra, Paris id belkî ser e toplantî di ma yew di çî vaj, ama Paris id yew omey pîyeser, Îngilîz yew, Fransız yew, û Alman yew, û merdim Trump omey pîyeser, xebêr daw, hemen hemen harb Ukrayna haw qedîyo. Ino muhîm yew çî yo. Di, hem ma kirdor, hem welat, îşte Tirkîye, Îran, Iraq, Sûrîye, uca şima zon rejîm Sûrîye gina erd. Laj Esad rema şi, ama eyîg ome cê yi, yera daha xirab. Fakat maalesef herkes qebul kerd. Yanî Trump qebul kerd, Fransa qebul kerd, Îngilizo qebul kerd. Va in hol yew merdim. Trump va ana enqede inik merdim kişen mi rê lazim. Qebul kerd. Ama Sûrîye ma vaj, yanî bîyo hol nîye. Daha haw bin xirab. Yanî in di meseley hîrî Îsraîl, Îran, Îsraîl û Amerîka û Îran harb kerd. Ew zaf muhîm ib. Çiqede muhîm ib, gerçî Îran, yanî hukmat Îran nîkewt, ama Îran şima zon, semed DAIŞa bîb wahar Iraq, bîb wahar Sûrîye, bîb wahar Qandîl, bîb wahar Lubnan. Ama Îsraîl ew qede kerd ki Hizbullah çaqeyên şikit. Eya bîn ey Filistîn, rêxistin Filistîn, eyîz çi yin nîmend. Sûrîye zaten şî, yanî welat navîn id quwet Îran şikya. Quwet Îran şikya, inkê yanî ma vaj denge bîyo xirab. Wext denge bi xirab, inkê hey çî kin denge sinî viraz. Kum eşkin viraz. Sê eyê, nebotê Çîn û Amerîka, nebotê Rûsya û Amerîka zaten problem emser iz dewam kerd. Hema eke ra pey iz dewam kin. Ama 2025 zaf xirab nîyeb. Zaf xirab nîyeb. Ma in Tu yo çîyo muhîm xwu vîra kerd. Çi yo? Rêxistinê tu ya kuhun xwu fesih kerd. Ti no derheq de niwazên di qalon vaj? Wela eya ez qewul niken ki xwu fes kerd, eya. Gur vatiş. Ez enqede von, pîr von zaten ino yew çî miz roj verîna, yanî yew serre û çeher aşm Abdurrahîm Semavî mi ra va ki, va Devlet Bahçelî dest HEDEP girot, ti sinî vînên? Mi va ino cinawir şîyo vêr mîyaşno, ez enqede vîneno. Yanî îşte von tifing xo xo vêş nî nizû ma şey ca, ma örgüt, vona ma ca verda. Ew bacarik te hey wica. Wextek hema örgüt nêqefelney kom berpirsiyar ib, eke berpirsiyar nîyo, berpirsiyar nîyo. Ew bacarik kek Selîm ha wica. Ey mêrikêk vêr berpirsiyar ib nîyo, berpirsiyar nêb. Honc eyê, enê Brüksel honc eyê, eyê Qandîl hec eyê, Duran Kalkan von Abdullah Öcalan işte barış bilmem demokrasi vakfı yöneticisi. Xur hetiyek. Çew silah iz can nêverda û çew xu iz fes nêkerd. Ey ra mir çî nîyo yanî. Belê. Ez binê ters o. Gereka ters o cemaat id. Cemaat id, yanî muhalif çinî, ters çinî, cemaat verd nişin. Yanî ma heme cemaat sey yo bîn bifikir, o cemaat id yo çî niben, aksiyon yo, aktîvîte yo, verdşîyayîş niben, hereket niben. O rid ra. Belê, temaşekerdoxê erjayê ma bême Venezuela ser o. Yanî bi kilmkî, yanî çend ser cuwa ver, 23 ser cuwa ver, tam tarîh mi vîr de nîyo elbette. Chavez ame, yanî bi serek dewletê Venezuela, Chavez xwu sey sosyalîst hesibnayne. O no rid ra zî, yanî qismekî yo bername sey bernameyê sosyalîzm na xo ver. Her çi ra ver heme petrol, yanî petrol Venezuela û ma vaj zî dewletî bin erdê Venezuela kerdê dewlet. Yanî ay şîrket taybet pîyer fesih kerd, Amerîka zî yanî fesih kerd. Û vîya pey, cuwa pey no Nicolas Maduro ame ser. Nicolas Maduro ez dewlet, serek dewlet Venezuela, tabî pê hilbijartin, pê weçînayîş ame. Lakin nê demanî peyînan de heme weçînayîşî durist nêbî, her kes wina vano, heme dinya heme wina vano. Weçînayîşan de duristê çinê bî, bi hîle xurda serektê xo romna. Esas çîyo zaf muhîm iz, cinîya ey, Clara Flores, cuwa ver Chavez, wext Chavez de zî wezîrtîye kerda, zaf cayûno taybet de wazîfe girot, la wext Maduro de hemen hemen dewlet girota xwu dest, yanî taybetî edalet, huqûq girot xwu dest, heme vanî malbat xwu, merdim xwu dewlet de ca kerd, da ca, ca da ci. O Maduro zî bi îqtîdarê Maduro Venezuela her ku çî bî feqîr. Yanî rewşê şar her ku, her roja ke çî şî bî xirab, hêna bî xirab. O pero bîn ra tabî îdayê Amerîka estî, ma aynen bi kilimkî vacî. La esas çîyo muhîm Amerîka ambargo na Venezuela ser o. Sege Amerîka ambargo na Venezuela ser o, 2018 de Serek Cumhur Tirkîye Recep Tayyip Erdoğan bi yew karsaz û çorumija şi Caracas. Caracas yew bajarê lîmana ê Venezuela de. Îta de Maduro dî, pîya nişt re, pîya tay pîyameyîş viraştî. Û awa ta pey ina şîrketa holdînga ke nê merdim çorumija û wa cayê ho Çorum do, vanê Altın Venezuela qaçax, ina holdîng. Yanî giroto, şoxulnawo û şawit pîyaseyê dinya pa bi dest dewleta. Ancî yanî eşkera wo ke bi keştîyan, gemîyan petrol Venezuela bi Tirkîye ser o, yanî bi însîyatîf Tirkîye hancî amo semedî bazarê dinya ya amo vilakerden. Yanî o Erdoğan semedî Maduro ya va birayê mi, birayê mi Maduro. Nika tabî Amerîka şî Caracas, yanî lîmanê Caracas de cawo go hat Maduro, yanî amo dinya z. Maduro û cinî ê remnay berd Amerîka û verd mehkima. Tay mehkima zaf kilm rumit û hêna eşt aşmê Edar, aşmê Edar de hêna mehkima bo. Îdayê Amerîka îşte narko teror, qaçaxçîyê kokaîn kerda. Û yanî dewlet ma vacî bu mafya, sey mafya dewlet îdare ken. Û Amerîka va, tabî Trump va na ra pey va Venezuela ma îdare bikirê. La eya pey, yanî Maduro ya pey cagiroteya Maduro, yanî wezîra Maduro Delcy Rodriguez amê îktîdar ya inkê serek dewleta. Îta de zî yanî zaf, yanî çîyo, çî esto, ma vaj taybet o, çîyo merdim zaf fehm nêkeno esto. Maduro şino, wezîra ê yena bena serek dewlet. Sebo ma venî. Kek Selîm, ve uzun ma vercî tu ra dest pê bikir. Çi vanî, se vanî na mesela Venezuela ser o? Seyîd Xan, tabî na serrê 2026ine bi hadîseyên girdon dest pê kerde. Yanî pêser o hadîseyê girdî. Nîn ra yo zî meselê Venezuela ya. Tu binê malumat da, ez niwazen ê çîyûn vacî, ama di noxto ez vacî. Yew sey prensîpî, yanî fikir merdim çi ben wa bibû, îdeolojî merdim çi ben wa bibû. Yanî no şekilî mudaxele kerdiş, ti şêrî serek yo welatî, şo mîyon cilon yin ra bigîrî, tor cinîyî ya birî. Yanî no dinya zaf hetan kê nêbîyo û çîko raşt nîyo. Yanî sê sîyasî, sê axlaqî û sê prensîp yanî. No war de yanî şexsen helwestê min, yanî sek tirkî win ilkesel tutum mi, nî çî raşt nî, çîyonê yanî wa o welat, şar ê welatî, wa destek bid ci, wa bin ra yardim bikir, muxalefet bikir, yanî çi ben pê dest şar ê welat ya bibo, a raştî ey a. Ey diyînî zî, yanî na seserê 21in, xwu bi Trump û bi zîhnîyeto newe dinya de wina bigib heme sazge û dezgê û nîzamak dinya de bî, nîzamak sesera 20ine de bî, nê pîyer bêhukim mendî. Nê yewbîyayê mileto, nê peymanê mileto, nê huqûqî, nê edelet, verî cû heq însono, edelet, demokrasî, humanîzm bî, nê to nîzamê xo ya şiya, dinya bê serûber a, bê nîzam a û Trump zî nê temsîl keno, nê zîhnîyetî. Newe ra dinya ha yo gêrena yo nîzama newe xo rê vêno. No gêrayîş de, na kaos da dinya de esta, çîyo Trump ken û meselê Venezuela, dinya de rar akeno ge kom quwet bo, ay heqî esto heme çî bikiro. Yanî quwet tu bi, zorbayê xo, ti çi kinî bikirê, no rar abîyo û no rar ke wexto bi a, mileton bindeston rê, ê feqîron rê, ê bêwaron rê çîko hol nîyo û siba bîr mesela, Çîn vaco, wexto nî şino Taywan îşxal ken. Ey dima Tirk vacî ya ama Trump keno, o bîn keno ama î şin Başûr Kurdistan îşxal kenî, ya zî Rojava îşxal kenî, quwet mi est, ez kenî. Yanî qismen kerdo zî. Xora kerd, xora kerdo zî ver, yanî zemînî vernê Zazakî, Zazakî ma von kom eşka kom. Belê. Yanî, pê to avûn kom eşka kom e û sey qanûnî daristonî, qanûnî ormanî dinya de hakîm bibo, ê miletê bindest sey miletê kurdon sey eynî rê çîko hol nîyo. Yanî dinya de xora quwet, ters û menfaat, nê hîrê me çî dinya de inkê çîyok vîyerênî, axçewok vîyereno. No ortam de, yanî dinya no şekil de şero xirab o. No war de ez çî hol nêvênene, vernî nê gurî akeno. Û noxta bînî ez se vacî û girîye bidî. Evet. Yanî Recep Tayyip Erdoğanî tu va von birê mi, von dost mi, von dost min o sînayo, yanî sevgili dostum. Ey en zaf kerd vîni Recep Tayyip Erdoğan û Tirkîya bî. Yanî yew vînkerdiş û pîl semid Erdoğan û Tirkîya rî û zaf balkêş o. Yanî giq tira nivijyen, yo veng tira nivijyeno. Yanî normal ma zon Erdoğan û Tirkîya sinî ceberruta û sinî kena barbar kenî û sekin, na mesela de vengê nivijya. Belkî no heta yanî hol ba ama sewbîna ez raşt nivînen. Yanî helwestê mi sey prensîbî na ya. Belê kek Selîm, ti se vanî? Ez vono kî ew kek Selîm va, in gure, yanî eger kî ma vaj, ew normal, dinya inî normal vîn, yewbîyayîş milet inî normal vîn, ew enqede yew çî bin raşt, kom kom ra pîl, eşken ey qic birin, yê cinê yê birin. Ey ra in gure, yanî çi vaj xerab îz hal nîbin, yewbîyayîş dewleto tenya sey Nicolas Madurî nîye, sey her kes gon yew qerar bigêr. Komig welat xwu de qetlîam kerd. Komig welat xwu zengîn, ama miletê yi ha vêşonê ver mirena. Komig welat xwu de, yanî rejîma xirab çî kerd, gon ew yew bîyayîş dewlet ê mêrik tepiş yê yargılamış kir. Yanî ti vaj wa xwu rê xelq ucê qarşî bi, xelq nişken qarşî bir. Ê willa eger ke Amerîka Saddam çî nikerdîyen, laj Saddamî zî omên cê yê, laj lajî zî yên cê yê, in rejîm eger ke îqtidar girot xwu dest, eger ke hêt xwu kuelê kê zaf û sîlah yin est, pere yin est, û ê însano bîno kên sey kuelo. Kuele nişkên qarşî efendî bîr. Ey ra gon in dewletêk bî yew, yanî ma yewbîyayîş dewleto gon in gurêr yew qerar bigêr. In ponc heb, in çine û Çîn û Fransa û Rûsya û Tirkîye, inî zaten yi heyken, yanî inî Tirkîye mi va. In ponc heb gird. Yanî Fransa, Îngilîz, Çîn, ondan sonra Amerîka, eya bîn kom a? Ponc heb yanî. Ponc heb. Îngiltere tu va? Inî xwu ra çî kên. Mesela Rûsya madî tank xwu erşawit. Yanî eger dinya mudahale nikerdîyen, Zelenskî tepiştî berdî aleqnên yanî. Ê tehê sera şên çew nîva yanî. In bîz şin gön bin. Tirk çend serrî yo şin, yanî merdimo kişên, ko bomba kên, ê zerro kên xirabey, xwu rê vûn îşte gerekçe vînên. In, yanî in gon ma cîr yew, ma nîye, gon dewlet inî rê yew çî vîn, yew rahar vîn. Yew rahar nîvîn se, îşte kek Selîm vana qanûn kuey. Kom kom kişt xwu. Yanî çi heyf ke wina. Ey diyin, Tirkîya in mîyerik, inik bo Amerîka nomeyî çin o? Maduro. Maduro. Ha, Tirkîya inî yew zaten ambargo bi. Tirkîya ekonomî yê xirab. Zaten ina rejîmê Tirkîye zaten inîn ser, yanî konca yew çîyo krîmînal bi, Îran eynî o qede kerd. Petrol Îran girewt, nîzo altun uca ra girewt, ino şi uca ra altun girewt. Çîyo qaçax veya eroîn. Mesela, haw yön mi vîr, yanî emser çend ser bi, ama ma zaf, ma va, ma zaf ser nîvinêrd. Mesela, aw yew remab Tirkîye ra şi, aw mafya kom ib? In rojun hêna ame rojev, in rojun hêna ame rojev û von, lac Binalî bi. Mir nomeyê vaj, ez vono, nomeyê çinê. Nomeyê, mi zî nîn wellay. Sedat Peker, Sedat Peker miydi? Sedat Peker, Sedat Peker, ha, belê. Sedat Peker dedi ki, eroin işi Türkiye ile Ankara arasında Karakas gemilerin, eye gemi warzên va uca ho bi. In qede mêrik va, yew. Di, a wext yew çend heb gazetecîyo resim laj Binali Yıldırım, Binali Yıldırım yew mudet başbakanê kerdib, yew mudet wazin İstanbul serek meclisi, serek meclisi bes. Welhasil yanî. Laj ey va Karakas dîw. Gazetecî tera pers ke va laj tu çinê ra şo Karakas, va pê bawil bey maskey korona key vila. Yanî nîyabuntê Karakas û evajê İstanbul 10,000 kîlometre o. Hend ma vaj şarî Venezuela ra hes kên, hes kên ki ê mehelley feqîr nişkên xwu rê maske bîr, Yi va baw bî ma çî bik. Ma yo xêr bikir. Ha, 1000 heb maske ma zerrê yew çî bik, yew çantêk. O ez 5000 iz heq tera bid. Ez şîr ma in bê xêr bik ma vila ke. En qeda va mêrik. Welhasil ti, yanî eyîg xwu rî bî mirîd eynî ino kerd û ey bîn iz xwu rî pey wîyên. Ha, inkê ma hin zon kî, mesela, er ruej mi sîyer kerd, Trump in qeda ho vinerte, yew senator Amerîka z von, ma Maduro ya ma va xwu rî bişi Tirkîye, qewil nike ama tepişt. Qey şin Tirkîye? Qey nêerşawên yona ca, nêerşawên mesela Almanya, Fransa, Îngiltere, in memleket daha rahat, daha çi, qey erşawên Tirkîye? Ha, yew iz ene peyîn a vaj. Şimdi Recep Tayyip ti zon, yew birê yi Esat ib yew wext. Xeber dên va birê mi Esat. Esat şi, Recep bi şey. O daha vêr vatê birê min Qedafî. Qedafî kişt, nişka çik bikir. Uca ra pey Mursî birê yeb. Ew iz merd, mehkema di xwu merd, behcê şi eyîg birê yi tepişt şi lew ney pa ey ra bi hol. Yanî, hanî von mi ra ombaz xwu vac, ez bizon ti kom. In pîr eyeg ombaz Recep yey, hin ma zon kî Recep kom o çin o. Belê. E, vac. Spas bira, tay analîst vûn, yanî, ma tabî ez çirray niwazin şexsûn ser vindirî, ama wina vanî, yanî wina rastî ya zî. Recep Tayyip Erdoğan kam ra vat biray min o, biray şû. Yanî wê têna mend. Fenît. O kam ra vûn biray min o, bi sucanî krîmînal. Îz çîyo xirab nêvono, vono ega wahar beron xo vêj. Tey wahar iz nivêjen. Îta yo çî yen merdim vîr. O Doğu Perinçek ina qal zaf vûn. Yanî, dost dewletun çinî, menfaat dewletun est. Yanî ina hêna zaf zaf yanî eşkera amê roje, ma eşkera dî ki, yanî, menfaat est îta d û Tirkîye zaf pragmatîst hareket kerd. Kek Selîm iz va, qet war birayê xo nivêje. Şima herdiniz va, war birayê xo nivêje, o nivêjena. Esas yanî nika hetî Kurdun a, rojevê ma zaf germ, yanî, Rojhilatê Kurdistan, esas Îran, tabî Rojhilatê Kurdistan iz eleqedar ken. No demo peyîn de, yanî yo çîko Îran de nêbîyo bu, bi. Yanî ez wina vina, şima tabî sinî, ma vacî analîz ken nizana. Yanî zaf eşkera o ke Îran de Azerî zaf war quwet de û îktîdar de zî zaf war quwet de û Azerî çî de, tîcaret de, sanayî de war quwet de. Yanî burjuvazîya Azerîyan belkî yanî hêna zaf Îran de serdest a. Her kes nayê zono. La no demo peyîn nê çalakîyanê Îran, serewedartişî Îran bi esnafan dest pê kerd. Yanî bi karsazan, warî karan esnafan dest pê kerd û Azerî hêna zaf hay mîyan de yanî vanî. Û nivindênî zî ya, çalakîya ramenî û tabî helwestê partîyanê Kurdan zî esta no dereq de, partîyê Kurdan zî yanî dinya ra vanî ke destek bidî nê çalakîyanê şar. Eceba, yanî, sego kek Selîm va, dinya destek bido Îran, bi quwetî şar eşkeno bêro bedilnayîş. An zî ti kek Selîm Çürükkaya vanî, ancî yo mudahale yo dewlet şart o. Kek Selîm. Ez vac. Ya, kek Selîm Uzun vac, vacê ti. Tamam. Ya tabî Îran de, yanî, bin ra ho kilîyen, yanî yo kilînayîş bin de esto. Senî ti yo lîyew gird ok dekirî û adir bin kirî, hîdî hîdî umo yo noxta ge uca ra pê kilîyen, wexto kilîyen arê tu dî xwu ser dûnon, von ok xwu ser şina, şit von xwu ser şo. Îran de, yanî rewna komelî, cematî Îran de, miletê, şar Îran mîyon de yo nerehetî esta, yo bêhuzurî esta, yo reaksîyon esto, çend giron xwu da teber, reya peyen eya bîgî, ey protesto Jin, Jiyan, Azadî, en bi hera. O wext Îran hema xwu ser o bi. Îran hema sey îro zeîf nikotibi, hema Sûrîye ra nivîcab, hema Lubnan ra nivîcab, hema Îsraîl û Amerîka ra darbe niwerdib, hema ekonomî zî sey îro nêbi. Feqet rojê ku Amerîka û Îsraîl da Îranî, Îran Sûrîye ra vîcya nivîcya, yuna proses dest pê kerd Îran de. Yanî hem warê ekonomî de, hem sîyasî, hem moral, hem askerî, her heta yo prosesa, yo sureca newe dest pê kerde. Û şar nêvênen, şar Îranî nêvêneno, bê gi ma vaco zulm, zordarî, ruec hema her ruec însonon îdam kenî û hepisxane zulm, ey xo ra dinya zona. Feqet çîyo peyene, damla, dilopa peyene, nê qarşî perê Îran qarşî dolar zaf kotî, wina big ekonomî Îranî ser û bin bi. Û ine enke bu sebeb nîz heme kesîm Îran, yanî kom millet ra ben wa bib, kom bölge ra ben wa bib û kom sinif ra ben pîyerin tesîr keno. Ey ra na rê binê ferq esto. Yanî hadîsyon bînon, protestoyon bînon de hîna mahalî mindîyen, seg tu va qismen Azerî, Faris, bê çîm, bê veng mindîyene. Feqet na rê her kesîm ra hê tede. Û eger yeno şima vîrî, qarşî şahî protesto wexto Îranê dest pê kerdî, çarşîyê Tehran ra dest pê kerd û esnaf Tebrîz, Azerî inîn û paşt da. Ey ra o wext ra ez zono, analîsto o wext ra vatîyene, eger Îran de esnafî Tahran û Tebrîzî mîyon hadîse de bî, o yena mana gi bingeyî kûr û xwerî û hera û na rê esnaf Azerî û tam mîyon de nî, yanî ez inê vacî, xwu qismen sê ortax îqtîdar vênîn, ama ê Tahran hîna bê huzurî yê, yanî huzursuz ê. Ey ra na çîyok dest pê kerdo, bingeyê xwerû û heta îro xwu verdo, nê ra ki netîce nivêjî. Îr ra siba ama rejîm ginen er. Rêya virîyenî zî wexta Jin, Jiyan, Azadî de ton ê solcûm dest pê kerd va tamam Îran de şoreş beno, va tamam na rê, wina nîyo. Yanî û eger raştê zî no şekl dewam bikiro, şart Îran we nidarênî. Yanî teber ra yo mudaxale bibo, nêbo zî, na rê binêna ferq esto. Ez nivon îlla yanî rasen sere ya zî yo çî beno. Û helwestê Kurdon pir bi dîqat a. Yanî Kurdê Rojhilatî binê polîtîk hereket kenî, niwazenî xwu bidî ver, niwazenî no çî eşkera bî, çik ê protestoyon bînon de wexto Kurd konî saha, pîyase de êsinî, bîlhasa Faris û Azerî xwu peyser oncînî. Ne yo taktîk rind o, no taktîk dewam kenî, ey ra Kurdistan de heta ti vacî milet hazir a, çî protestoyon ra, çîyon ra, ama partî û rêxistin Kurdistan Rojhilatî kontrolî ser o esto, vun wa saetê yî bîyer hema xwu eşkera bikirîyene. Ama heto bîna hazirîya xwu ya sîyasî kenî, yanî di roj co vere, merkezî dîyalogî, bendî nomeya yo platformîn esto. Şeş partî û rêxistinî ey îstê, PJAK tede. Inî omê pêser, yanî yo değerlendirme, nirxandin virêşti, se bikir, sinî bikirî. Nê merdim ona şîrove bikir. Yanî wazin hazirîyê xwu bikirî. Yanî eger yo çî bibo, wext xwu d, ca d, wexto reşt, cawo reşt id û helwesta reşt bigîr, mudaxale bikirî. Û no hol yo taktîko sîyasî û rind o. Amerîka yanî mudaxale kena, nikena, ez bi xo şexsen bawerî d nîya ke no, na rewş id Amerîka mudaxale bikiro. Wazena bonîyo heta komca şino. Yanî tabî yê raporî hingîn, îstîxbarat yîn esto, zonî sînîyeno heta komca şino. Trump her çiqas va, va eger zaf însonû bikişî ma mudaxale kin. Heta vizêrî zî çew mi taqîb kerde. 37 tenî resmî bêlûg kişî ama ey kişîyenî ra zafêr ê. Ey bî darbice, birîndarî zaf ê. Û çî pêser yo gom nîşt heta ankê. O herebîyayîş xwu dewam keno û bîlhasa genc, cinî vernî d êsinî û slogano în wexto tonîn ê kurdan ra, yanî a raştê helwestê yin to ma ca da. Mesela îro zî mi goşdarî ke, îro zî mi dî, von Rojava, Rojhilat, yek Kurdistan, Kurdistan. Yanî ça Kurdistan sey yo welat vênenî. Yanî millî yo çî yin esto, yo perspektîf yin esto. No heta zî hol o. Ey ra yanî Îran de çîyo gi beno, merdim bi îhtîyat bo. Mesela tanî îstîxbarat Îngilîzon ya zî sewbîna tanî çîyo vonî, bila sebeb nêvonî, vonî Hameneî hazirîye keno ki şêr birem, şêr Rûsya. Wado eger îstîxbarat ton welaton, ton ne çîyona yanon vonî, îşaret tanî çîyon kenî. Yanî mimkun o ki na rê rejîm bikur. Yanî feqet dîrek mudaxale ez von hema nikenî. Û sê Îraq, sê yo çî şîr Îran îşxal bikir. Nê, ew realîst nîyo, Amerîka zî nikena. Pawê nê hadîse gi sinî yo netîce gen. Uca ra pê meseleyê yin o Îsraîl, Amerîka û nukleer ê çî bîn, eger yo çî nome netîce, nome werte, belkî o wextî yona şekil id sê herb 12 rocû mudaxale bikir, ew yona çî yanî. Çîyo ke ez vajî, no kilm. Belê, spas kena. Kek Selîm, ti se vonî no meseleyê Rojhilat Kurdistan û Îran ser o? Wellahî Rojava mi zî malumat Rojhilat. Est, Rojava. Rojhelat ser, Îran. Rojhelat, o Rojhelat malumat mi est, di rojê ez a, yanî berpirsiyar veya berpirsiyar KDP Îran de ez a xeber dono. Inkê zî Xanî TV de roportaj est. Belê. Evet, o esnaf Azerî û bîzat Fars wextêk rejîm, qarşî rejîm omeyse, ew muhîm yew çî yo, yew. Di, yanî ma va mesela Amerîka şîyo yew mêrik, yew dîktator, îşte cilon ye ra bigir, cinê ya pîya bir, ino ma va, yanî huqûqî yew îş nîyo. Belê. Feqet Îran, Îran gibi rejîmêk sey Îranê, ey Venezuela, ey Tirkîya, eger ki tawmeyê îqtîdar çerrê ti nişîse. Koltuq tu vaj, ez heta bimir ez îtya vindeno se. Eger tu miletê xwu kerda feqîr se. Eğer miletê tu îr bî sey mirîd se, eğer tu însan îdam kerd, pê vînç tu be çarşu çarna, eğer xelq tu îz çapik kuey se, heq, her çî heq tu. Yanî inu gayrî huquqî yo, inu huquqî yo, inu ki ti hê kên. Inu wahşet. Belê. Ti hê her merdim tu ey, yanî ti güye wahar yin ey, güye pê rê xwu ti ard uca. Ti çi ena kên, behcê Trump û me, inu ke xwu mehna, û ti girot bey, nîw ti kişt, nîw bomba dey tu r, ya in huquqî nîw. Inu ki tu ke huquqî yo. Ha, yanî ti mi ra pers, ez cê Trumpî tenya înê nîye kom bik sey ew nomeyê çin o, Marado. Maduro. Maduro. Ha, Maduro gibi bu Ayetullah, sey Ayetullah kom bik hey en qede kên derhal tepişt bir yew bexçe heywano uca zerê yew qefes fîr wa xwu rê însan şîr seyr bikir. Ha, şimdi Îran id, mi verna semed Îran id, yanî yew fikir mi est. Tay kird ma est von ki ma bipaw wextik Amerîka nîw Îsraîl da piri, ma vaj firsat, in firsat, ma sîlahê xwu bî teber. Ev von ini raşt nîw. Çine ra raşt nîw? Îran zaten nişkena ki Îsraîl fizê xwu berz, nişkena fizê xwu berz Amerîka. Ama ma rê eşkena. Ma qetil kên, o rejîm eğer ki xirab ise, yona rejîm newe yena, honc taway ma nîdon. Û eg rejîm mon se ya Amerîka vatê xwu kên, yew semed petrol, semed inî, semed ey xeber don, ma honc werte d monê. Eye ra, yanî en nîvon ma Amerîka û Îsraîl id wa Îran, kird Îran pîya nîxeft, wa pîya bixeft. Ama ho verî, ho verî yew. Wextê ke ena rejîm şî, şima çinê don ma? Federasyon don. Yew ün suez gon tera bîr yew. Di, eger mi dest pê harb kerd se, ti hewa ra mi pawên. Pawên, belê. Ti sîlaho girdo don mi. Eger inîz da se, kird wa harb bikir, konca girot eye yew. Inî nîyeb se, îşte, daw piri firsat, in firsat, e piri, wele ma kişên, teway zî ma nîdon. Yew iz wext Humeynî ra gon ma ders bigir. Hata enê DAIŞ ra zî ma ders bigir. Enê DAIŞ ra ma senî ders bigir? Mesela Kerkük, petrol, en muhîm Kerkük bi, Musul bi. DAIŞ ome en zerrê girewt. Pêşmerge şi Kerkük girewt. Musulî zaf, nîme ra zaf girewtib, Şengalî zî girewt, Zumarî zî girewt. Qet çê çew pazarlix mazarlix çew nike. Harb qedîya, Iraqijû va anayasa vona se se, gon şima o qede bikirê. Anayasa vona ki in îtya hey qorumê Îran id. Ti pey ser omey. Semed ê ardêk tu girewt, çend heb pêşmerge tu dey se, xur semed Iraq merd. Wext Humeynî d Kirdon hemen hemen, yanî Kurdistan, Kurdê Îran hemen hemen pîrî girewtib. Berjê sebe. Yanî ho verî gon yew stratejîyê ma bi. Di, eger ma Amerîka, eger ma Fransa, eger ma Îngiltere pîya xeftîyey se, gon ma yew mutabaqat ma bi. Ez enê vono semed Îran, feqet enkê, yanî Kird, hot heb rêxistin, ma vaj örgüt, vatê xo keyo, pîya çî kên. nomeyê çina ya, ey partîyê mi? PJAK. PJAK. Heya partîyê mi, ey partîyê mi von, yanî ma rejîmî wa çî nîyo, ma xwu rê pîya holî. Von ma pîya holî. Ez îta tu ra çî pers ker kî kek Selîm iz waşt eşken tu vac. Yanî ti, ma pîyer yanî hay taqîb ken, ti belka ma holîyer zon. Yanî PKK yo parçê Kurdistan zî partîyanî Kurdan a yo îtîfaq nivirazena, niviraşt. Tarîx ya çin o. Yanî yo îtîfaqo stratejîk çin o. PJAK sinî çi Rojhelat de nî partîyanî Kurdan a ame pîya het, pîya xebitîyena? PJAK çinî ya kî? PJAK esta, ey, PJAK çinî ya. Ya, vanê mi esta. PJAK mîyon de, ene hot partî û mê pêser, merkezî diyalogê PJAK tede ya. Yanî Allah xeyrêk, yanî, yanî înşallah yo taktîk nîyo. Îta ez yo cumle vun, şima her yo bi yo cumle cewab biden ney, yo zehmet. Yanî segi ma zanî, yanî ma vacî, ez ma pîyer hey, ma Ewropa de û îta mi bi xwu dîyo û mi munaqaşa kerd. Çepgirî dinya, yanî ê xwu ra vunî sosyalîst, heme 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 dinya de, yanî rewşanî înayan de inî rejîm destek danî inî rejîman. Mesela nika heme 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 çepgirî dinya destek don Îrun. Nika destek donî Maduroz. Yanî ez xwu, yanî sosyalîst a, eger ez wextî onîyena îlkeyûn sosyalîstê ra, alaqa inî yo, yanî yo sosyalîzmî falan çin ya, lakin mi îta yanî çepgirûn Almanya de munaqaşa kerd, semedê ku Îran destek kerdîyen. Yanî mi va yo rejîmo ku her rey sego kek Selîm vûno, yanî însonûn dard ken, vîncûna û mîyejnen şar, yanî mûn şar de, mûn milet de, meydûnûn de însanan dard ken, şima sey sosyalîst sinî nê rejîman, yanî destek kenî, va antî-emperyalîst ma destek kenî. Şima se vanî, yanî çira çepgir nê rejîmanî yewna destek danî nê rejîmanî? Wala Seyîd Xan, ti sosyalîst se gon ti destek bicî, ama ez sosyalîst nîyo. Ez destek ci nîdono. Eger sosyalîzm, yanî eger sosyalîzm însan ti cê pê zulm bikir, eger ti ew memleket zengînê memleket tu bib, eyêk ti eyin feqîr bikir, eyêk ti sey kuele bikir, eger sosyalîzm enqede esa, toptan herkes kon qarşî sosyalîzm bir hoverî. Yanî güya sosyalîzm eyêk ma kitabon wedîyan vatî ma alternatîf kapîtalîzmê. Ê kapîtalîzmê ti şin grev ti ken, ti heq û xwu wazên, ti fikir xwu vûn çewt win nêeşken heps. Ê sosyalîzm ti eşken qarşî Stalîn di heb kelîme vaj Moskova. Stalîn ne Bingöl qarşî mi ti eşken çi her kelîme tu Stalîn çi bikerdî, mi vatî bir daha ez tu xeber nêdono. Aynen o kadar. Enqede sosyalîzm. Enî eyêk tu vay ey sosyalîst, siba eger ki Îran, yanî Amerîka destek bid, enî hey, yanî raha ra şin, wahar Îranî zî vijên. Xwu vejên îşte, ez ay vûn çira yanî, gereka yo handîkap yo. Hata enke hem Sovyet hem pîr sosyalîsto wahar Saddam nîvijên. Maalesef. Hafiz Esad sosyalîst ma en gêrd nîyeb. Stratejîk mutefîk ma. Ya. Raşt a. Yanî ama ez îta yo handîkap vînen tabî, yo çelişkî vînen, kek Selîm çi se vûn? Ya, a raşt ez, yanî en retorîk emperyalîzm heme çepgîron dinya de esto. Ey Tirko xo ra ekstrem, yanî aşîrî wo. Yanî konca yo çîyo ge vatê xo de, retorîk xo de antî-Amerîkan bo, inî sey antî-emperyalîst vênenî. Yanî normal, Saddamî zî otirib dîn, yanî kamêk antî-Amerîkan yo çî vaco, sey Maduro, sey ê bîno, Yanî vonê nê antî-emperyalîzm. Mi gore, sek tu va, yanî antî-emperyalîzm bîya yo handîkapê in çepgîrûn, solcû. Û inê retorîk merd, yanî in dinya îro ma hê tede, kom emperyalîst, kom emperyalîst nîyo, ewîz xwu ser o yo munaqaşa wo. Yanî emperyalîzm pidî merteba kapîtalîzm a tekel ma vatîyen, yanî in tarîf, tarîf Lenîn bi, yanî ya, yanî emperyalîst, inkê Tirkîye ra emperyalîst yo welat çin yo. Îran ra emperyalîst yo welat çin. Yanî emperyalîzm eger qarşî mileton bindeston, însonon sinifê bin ra feqîr, fuqara zulm bikir, bikiş, bêedaletê bikir, huquq cîyanîyer, însanîyet taqîb nikiro, yanî emperyalîzm nawo, yanî nêgi tu ya tu bî dewlemend, zengîn yê, tu tekel tu esto, tu ew wext tenya ey emperyalîstî. Nê, Rojhilata Mîyanên de en emperyalîst pîlî, o Rojhilata Mîyanên de ina mana de. Faşîzm zî ey gore çî bedel, yanî tarîfo newe ci lazim, emperyalîzm yo tarîf newe lazim. Yanî o tarîfo gi Lenîn kerd, o tarîfo gi hama en çepgîrî taqîb kir, mi gore xelet, retorîko xelet ku, yo dîlema ya, yo handîkap o. Tabî sebebî nê îstî. Yanî çira sebebî îstî? Yo çîyo gen menfaatî dewletê yin, miletê yin, millî menfaatî ra, mesela çep Tirko, çîyo gen hesab yina, eyr von antî-emperyalîst. Eger Kurdo ra henya zaf kom semêd edaletê ya, semêd huquqê ya, semêd demokrasî ya, semêd aştî ya, semêd însanîyetê ya, hem qarşî DAIŞ hem ê bîno mucadele do ke. Ma to rê nîyaz hoy çep Tirko û tayn çep bînî, ya vun îşte Kirdî emperyalîzm id embazê kenî û Amerîka di donî gînî. Welat yin pîyerin id Amerîka di heşa yo qalê ma Kirdon Zazon esta, vun qinê xo donî. Wexto serok yin şin Trump vînen, Amerîka vînen û kinî girdi, kinî girdi, kinî girdi. Nivunî ya hew ma emperyalîzm. Tirkîye, Cumhurîyet Tirkîye emperyalîzm Îngilîzo û Ewropayî nêro. Yin cir nêro. Yin yardim kerd. Heta ki eger Tirkîye ha dewam kena, xêr NATO, xêr Amerîka, xêr emperyalîzm ey xo nivênîn. Îşte ena şuvenîstê yin ra, irqçîtê yin ra yena. Ey ra yo handîkap dinya de zî, ama ma rê bîlhasa qarşî Kirdo tam bîyo retorîk yanî. Û Kurd sinî yînî retorîk bişkenî, gê qarşî nî zî yo metodîk mucadele yin bib yanî. Belê, spas kena. Belê, yanî, Seyfan, ez belê. Yew çî îtya vaj. Belê, kerem ke. Yew çî tam, yanî, ene, semed ene yew, ma 1987 id ma heps Diyarbekir di û ma tunel viraştîyan, ma va ma birem. Yew lîder tîko cû bîyo, bib Cafer Camgöz. Cafer pompajî hawa dên tunel, ey yê qedîya, ez şîyo mi tira girot, ya mi va Cafer, ya in çîn min in, yanî taway çinî, wullayî ma o zedo milet kerdo se heywan. Mi va inke perê mi bibên, şima tîko jî mi pîr bidên arîye, şima yew teyara kerdên, bierşawitên Çîn, yew aş şima uca omên pîr bên dijmên apo. Şey, Mao. Inke îdeolojîk solcî, yew îz îdeolojîk Îslam. In wird von ma hey qarşî, yanî emperyalîzm. Inîn tarîyet, ey îdeolojîk solcî nîm bêrz Kore, o Kore diyo serserî, ösanîyo general, nanalar, heta tegi gerên. Nîm îz ti berşaw Kuba. Yew aşm id cara kuên ruecey miren, von honê ma bêrê nê Almanya, nê ma xur çi Tirkîye honey. ey îdeolojîk Îslamû iz nîm ti berşaw Îran, nîm iz ti berşaw Suudî Arabîstan. Ey ew wext fehm kên emperyalîzm çi ya û in memleketêk dîktator çiney, ew wext fehm kên. Enke enqede kitab wendiş û sosyalîst ma Tirkîye ey ma kerdo, wextek Tirk wext zulm, wazên zulm ma bikir, ma bitepiş, ma pîr remey omey îtya. Qey ma nişê Rûsya? Qey ma nişê Kore? En sosyalîst gird ha uca. Belê, spas. Yanî ti, no semeda mi va. Yanî eger yanî sosyalîzm ku ma zon, îşte kek Selîm zî va, heq, edalet, huqûq, yanî her çi ra, her çi ra ver, yewbîyayîş însonon, yanî zulm însonon ser ra wediyar. Yo civato bîye çîn, yanî sınıfsız toplum ma vatîyen. Inîn ra yoz nîye Îranî de est, nîye Venezuela de est, û nîye Sûrîye de bi, nîye Iraq de bi. Sosyalîst, yanî nonîyên inî cematun ra, inî cematun id heq est, edalet est, huqûq est, demokrasî esta, azadî esta, çin ya. Inî ra nonîyên, têna onîyên çi ra? Ine dewlet, inkê Amerîka de binatên hol nun, hol nîyo. Yanî têna onîyên ay ra, o yanî zaf, yanî xelet yo onîyayîş, xelet yo retorîk, alaqayê yo sosyalîzm iz çin ya, ez nay iz vaj yanî. O ma nay biqedin. Çigo mi zaf yanî îtat, yanî mi şoke kerd esas. Yanî şima zûn ma, yanî ez vûna sosyalîst a, ti vûn nî, ama ti sosyalîst kultur ra yên. Yanî mun mîyan sosyalîstûn de ê zaf enternasyonalîst troçkîst î. Troçkîstûn yanî dinya yo hereketên bî, yo rêxistinên bî, dördüncü enternasyonal vatên, enternasyonal çeherin. Enternasyonal çeherin, 1990 de wextigo Amerîka Saddam da quwêt ir, bacê 91 de Amerîka da Saddam ir, Saddam destek kerd. Yanî no raşta mi r bi yo şok û awa ta pê, yanî ez bi çî ûnîyen inî rêxistinûn ra, yanî bi rexnegirî. Belê ma nika yenî Rojawanî Kurdîstan ser o. Rojawanî Kurdîstan semedê go nê rojanê peynan yo çî muhîm bi, yanî her kes vaten bêka na rê SDG û HTŞ, yanî bêr pîye yo heyeto berz, bin serektî Mazlum Abdî şî Şam. La wina eyseno ku îta de zî yo netîce nivêcew. Heta wina eyseno ku hêt xirabeya şin. Yanî kek Selîm Çürükkaya, ti Rojawan sinî vînenî, rewş se beno? Se bibo? Rojawa de rewş, yanî qafê kirdon ma de yew stratejî çinî ya. Yanî mesela nîvon ma inî wazên. Von wa çî demokratîk ib, Sûrîye von wa demokratîk ib. Eger ti enqede bifikir se, tu mesele, meselê zerrê Sûrîye wa. Zerrê Sûrîye. Ha, zerrê Sûrîye de wa cey heq bid mi. Zerrê ve êr şara wahar Sûrîye, Cumhurbaşkanı Sûrîye, Amerîka meşrû dîyo, Fransa meşrû dîyo, Îngilîzû meşrû dîyo, Tirkû meşrû dîyo. O, tu iz meselê tu, meseley zerrê Sûrîye wo. Verî ra teyê von ez xur Sûrîye ra demokratîk, demokrasî wazena. Ti vona Sûrîye demokrasî wazeno. Ti mesele, meseleyî ard, meseley dewlet, meseley yew milet ti nîvînê. Wextik tu enqede nîdî. Kek Selîm, kek Selîm, ti eşkên bûn ya da ez tur bûn yo Hüdayi Morsumbul, Çolîgij ma yo, umbazo bi qîmet o, yew pers Kird, Afrîn, Kerkuk, Musul teslîm kenî, fikrê şima Kerkuk zaten teslîm ke, Musulî zaten, yanî Musul û Kerkuk, wextê Kirdî û Ereb, wextê qanûnê bingehî Iraq viraşt, Kirdo va nîmê Musul, Kerkuk, Zumar, va inê ma Kirdon ew. Saddam va vêr Kird îtya ra kê koçber, Ereb ard. Îtya nişt ru Ereb û ama ard ardê Kirdon û Erebo qewul kerd, ama va 30 serro mîyond. Ma Erebo uca ra bên, ca don ci, bono ci ra virazên, e Kirdik bî koçber, ma eyî zî on Kerkuk, on Musul, û a wext ma yo referandum kên. Ma tira pers kên, ma von şima wazên federasyonê Kirdo ra bicuyî, nîyo federasyonê Erebon a. Hata DAIŞ in gore ena nikerd. Wextêk DAIŞ omey, Musul girot, Şengal girot, a wext îz Amerîka û Kirdo nîva mesela tamam ma semedên ardo ma harb kên. Ama inên referandum nikerd, Kird nîyard, Erebî nîbêrd, in kes kot deşt DAIŞ. Referandum bi, referandum bi, referandum. Ew referandum nîye, ew referandum nîye. In referandum semed anayasayê Iraq, qanûnê bingehî Iraq id, yo madde est, 140. 140. Mi va Kerkuk, Musulun bir kısmı, Zumar ve Şengal. Pers kên referandum id, wa in ard, ard şima Kirdo ra nîyo, Erebo ra çî bên. In yona referandum. Ew bîn ma vaj semê dewlete referandum. Ino meşru, yanî qanûnê bingehî Iraq id haw nuşte. Heta nika nibi îşte. Yo, yanî heta nika nibi, ma çi heyf ki. Îşte çinê ra nîbin? Çinê ra nîbin? Yekîtîyê Niştiman û KDP vateyê xo yew nikên. Ser vateyê xo yew ney, wexto ke tu hukmat çî ke, mesela hukmat von çend heb wezîr ti gên, çend heb ez gen, nîya ew zîyade, nîya yê. Mesela heta êr in hukmat îtya na ru, in madde, semed in madde, semed in referandum ma vateyê xo kên yew, mîyon di serron ma in gore çî kên. Vaw sekî nikerd. O ard îz ena normal yew ard nîyo, bütün, yanî petrol Kirdon en zaf ha uca. Heta Kird uca von, von uca nîbse dewlet ti nişkên pay vedir yanî. Eg o petrol nîyurse. Belê. Ha, ey di çî zaten girewt, nomey çin o, Rojava d aw cê Zeytun Efrîn. Efrîn. Efrîn girewt. Heta êr semêde ap Kirdo, Zazo belkî 500 heb çî kerda, ma vaj eylem, çalakî, nonî wird, hereket kerd, her çî kerd, ama semed Efrîn yew ruej tu dî, çew va kî kahrolsun Türkiye, şima çî kerd, Efrîn îşxal kerd. Nêvon, bêveng. Efrîn, Antep ra veya Hatay ra heta Qamişlo 40 kîlometre ez en qedew di duerêm Qibris, hende Qibris girewt. Çey tu dî çew veng xo kerd? Çew veng xo nikerd. Tirko Antep ra heta Qamişlo 3 metre berz beton duwar kerd. Çey tu dî çew va ma in duwar nêwazên, veng xo kerd? Ino yewna mesele wa. Belê. Ew yewna mesele wa, ama ez von Rojava hema wext nişîw. Quwêt yin di duerîn hemdê quwêt çolanî yew. Madem ki tu Kurd meselesi çinîya, Sûriye meselesi, qey ti nişen şo? Hanî mesela, meselê ma eger meselê Kurd ib, ma enqede, fikir ma enqede yo. kom memleket mi îşxal kerd, esker yi, polîs yi hê memleket ma, wa memleket ma terk bikir. Ama eger ki mi mesele Kurdistan ca verda, eger mesele mi mesele Tirkîye wa, çim mi haw Anqara de. Ez Anqara gena. Çim tu gon Şom id, ti Şom bî. Qey yi 35 hezar ten şin Şom gönder, ti 150 hezar te, qey hema ti, madem ki mesele tu mesele Sûrîye wa. Yanî yew te, yanî hema wext nişo evon yew. Gon uca yew meclîs, yerel meclîs gon çî bikir yew. Di, gon pûr ey rêxistinê Kurdo çend hebe se gon yew hukûmet geçici, yanî geçici çi qede von Zazakî ez nişkeno ki vac. Yew hukûmet. Muwaqet, muwaqet. Muwaqet. Tamam, yew muwaqet hukûmet gon çê bikir. Di, Kurdîstanê Başûrî id şey, 25 hezar heb pêşmerge est, yanî tedrîb xwu girot, her çî yin est, eynî gon dawet bikir. Hîrê, Kurdîstanê Başûrî û Tirkîye nîzikê 1 milyon koçber Kurd est, gon veng bideyîz, eyîz şîr. Çeher. Ponc, gon Amerîka, gon Fransa, her kese vaj, in ard ma û itya Kurdîstan, ma federasyon wazên. Bo Elewî açiq heyvon ma federasyon wazên. Durzî 100 hezar kes von ma dewlet wazên, û ene ma jineolojîk, ekolojîk, demokratîk Sûrîye en qede, wellay tu îdam kên, wellay her çî kên tu, ti mesele xwu, meseley Sûrîye, zerrê Sûrîye vîn, wellay çew tu yardim iz nikên. Dewleton, ek tu mesele zerrê dewlet dît se, çew yardim, çew wahar dewleta taway nîvin. Aho, ey hêt ma, Kurdistan hêt ma, 40 serr o, hata 1960 ra hata êr. Tirk hê ma kişên, hê ma kên heps, 25 milyon ma uca ra terk ke, ma remnê. Hema hende ke 10 hezar te kişt. Yew dewlet Recep Tayyip ra veya dewletê Tirkîye ra va qey şima heyana ke. Niye? Her kes zerrê welat xwu d, tamam, insan hakları, insan hakları cê çî est, ama bîye ey çew taway nîvon. Ey ra gon Rojava d ina polîtîkayê xwu gon terk bikir. Terk nikir se, bax, inkê mesela vono, Amerîka vono, vona ini mutefîk ma yî. Çine mutefîk? Hember DAIŞ ma pîya harb kên. Çi Amerîka nîvon ke ine hê Kurdistan wazên ez destek donon yin. Tu wextek nîwaşt, ti mesela zewcê, ti xonimê xwu şî vêr çî, nikah hakimî tu ra von Seyîd Xan, ti ina xonima zewcîn? Ti, wela ez nîzono, tu taway nîvase, yê ez va nîyen, nîben kî. Ti taway nîwazên. Taway nîwazên, behcê eger kî DAIŞ dest ra girot se, kird ma von se, ya von Fransa, Amerîka, Îsraîl arkadan bizi hançerledi. Verîz ma anqeda vaw. Harb dinya d, wellay Îngilîz iz, Fransîz iz, 21 dewlet, heq dewlet da ma, ma şî Mustafa Kemalî xeftîyey û behcîyey, ma ra va vajîyê. Emperyalîzm şima ke çer parçey. Zur a. Emperyalîzm ma çer parçey nêkê. Ma xwe bi xwe şî duşmen xwe xeftîyey, duşmen ma ez va bîrê ez zon ez seken şima. Evet. Belê, îta d krîtîk yo pers, yanî na çend rey mi programî d vata. Nika pekî, yanî Deyr Zor û çi seben, o caw bîn muhîm o, inkê o bin dest kontrol SGD do. Yanî hal inîn seben, Deyr Zor û Raqa, Raqa. Qurban, şimdi inkê awiz yew fikr û yanlış est. Inkê wextek tu Kurdistan na rue, tawonîyên kom Ereb, kom Xirîstîyon, kom Yezîdî yo, yanî ter fetelnen ew qede taway çin o kî. Yew Kurdistan ren, wa Ereb iz tê biciwî, wa Türk iz tê biciwî, wa Farsî iz, her kes wa tê biciwî yanî. Kum memleket id inkê mesela Almanya, eyîk xerîb Almanya, Almanon ra zîyade yî. Wellahî ez şîyo Parîs, Parîs de wellahî xerîb di qat xelq Parîs ra zîyade yî. Yanî ena qefa tey akêrd ma enqede von. Yanî von yew ey Ereb qey uca girewt, eger ke Ereb wazin, kêrd eyer cîr hol. Zulm cîr nikir. Pîya çî Kurdistan id Ereb iz çî bin yanî. Wext Hamurabi ra heta Teyr zor o, teyr zor o, raqa Kurdistan nîyo ama, o rid ra ez persena. Yew, ew qede taway çi nîyo, yanî nîyet yê est, Şam iz wa bişêr bigêr. Welat, tu êtya konca Kurdistan, ver Kurdistan ib. Êr Ereb xo ro me uca çî bi. Ver pîyerî Kurdistan ib. Şam hem pîyer Şam Kurdistan ib ver. Selahattin wext, Selahattin Eyyubî wext, Mîtanî wext, Medo pîyerî Kurdistan ib. Ereb xo teber ra omey. Belê. Belê kek Selîm, ya Hudayî pers kerd, zaten persê mi z, yanî munaqaşa ma z aya ya, ama wazên, yanî persê ey zî tede, yanî mesela Kerkuk û Musul kek Selîm va, yanî Efrîn, Heleb, o esas yanî mesela, yanî Hudayî persen, mi zî persê mi aya zaten. Yanî SGD sinî hereket bikiro yanî. Gerçî ma zaf munaqaşa kerda îta de ama honc wazên kilm vac yanî. Yanî SDG, ya Kurd Rojawan komple. Yanî ya tabî, SDG ra zîyade, merdim nome raşt bikir. Yanî SDG nome yo rêxistin o, yo örgüt o gi Kurdo, Erebo, Asûrîyo, Suryanî heme tede îstî ama eger nomê Kurdun ser o bi, belkî merdim vaj PYD ya zî ê Kurdî. Yanî eger stratejî xo zilal bikirî, tîyo zerrî Kurdun wazena, stratejî xo wa zilal bikirî. Ene çin o, yanî çi wazenî tam belû nîyo, esil xo belû o. Yanî paradîgma Apo gore îşte ekolojîk, seke Deza Selîm va, jineolojîk, ekolojîk û komunal yo sîstem wazenî. Yanî ene paradîgma, ene Abdullah Öcalan a semêd Kurdo her ca d ene wazen. Dewlet, ena paradîgma dewlet çin ya. Federasyon, otonomî, inî yo form, yo çeşît dewletonî. Yanî dewlet, yanî Başûr otonomî ama yo dewlet a, yo formê dewlet a. Federasyon tabî yo şeklê, yo formê dewleton o. Otonomî zî o şekil. Yanî ez îta mecbur mudahale bî kek Selîm. Wexto Abdullah Öcalan ya da PKK enay vuna, yanî zafê entelektuelin zî enay xelet fom kên. Yanî PKK verba fikrê dewlet nîya, verba fikrê dewletbîyayîşî Kurdun a. Yanî PKK ma vaj dewletê Tirkîye red nikena. Dewleta Iraq red nikena, Sûrîye red nikena, Îran red nikena. Heta vana, ma hurmet ma est sinorê nê dewletan rê, bayraxê înan rê, yanî heme erjayê înan rê hurmet ma est. Yanî Tirkun ir dewlet niwazena. Yanî îta yo ferq est. Ya tabî, tabî. Yanî enê normal, Kurdo normal, çîyo tu va nê çîyon fehm keno. Qest ma paradîgma Apo semêd Kurdon a çi wazena. Vatê ma zî o çerçewe de nîyon ge Apo mîsaqê millî parezneno, wazeno, semêd Tirkon a. Qarşî dewletê Erebon, Tirkon, enîn yo çî nivênen. Bedelnayîş hududon, bedelnayîş serwerê dewleton, qarşî nê nîyo. Yanî wexta serwerê qest mi hakimîyetê nê nîyo. Seba Kurdan çar parçe de ekolojîk, jinekolojîk û komunal sîstem vênen. Ey ra mektubo ke şawit kongreya PKK ê duyesin û ê dokumento xo yê bînone de, wexto ke von îşte Kurdistan çöplüğü û ne federasyon, ne otonomî, heta ne kulturalîst heq kurdon lazim nî, teqabul sosyolojî kurdon nêkenî, teorîyê nêken, von kurdî çeşît çeşît, cîya cîya, bê humar, bê sayî, qabîle, grup, dîn, mezheb, îtîqad, mahalî çîyon ra omê werte, yo wertax zonîn çin o pêr pê yo bîn ra fehm bikirî. Numê o sevîye ke bibî sey milet û na saet ra pê nibin milet zî, civato ona, yanî milet ona yeno pêmendê, yanî kom, komuna, kom, komun, eynî vatê ap Öcalan, kom, komun, komunal, komunîte û enî konfederasyon enî na virazîya. Yanî her ca xo mîyon sey komun, komunal û konfederasyon enî virazîyen, ey ra demokratîk konfederasyon uca ra yen teorîyî. Enî semîd kurdon ra nê dewlet çin o, nê sîyasî serwerê hakîmîyet çin o, nê hudud çin o. No, na paradîgma de axlaqî çî estî, sîyasî çî nî, axlaqî, yanî heq cinî wa bib, tabîat wa bib û komunal bo, qarşî dewlet o, qarşî dewlet komun on. Yanî semîd kurdun a dewlet niwazen, komun on. Semîd milet a, milet tarîxî qarşî yo, semîdî nîya demokratîk milet on. Demokratîk milet iz, yanî ey yo ca do, nişkin yo milet teşkîl bikir, pîyer pîya sey yo milet tarîf bibî, sey Amerîka, sey bîro. Neyse, ev mesela derga, Sûrîye de zî, yanî Rojava de zî îdeolojî PKK hakimê kadron do, stratejî xwu zilal nî, çi wazir nê zilal nî. Yanî eger zilal bî zî îlla dewletî sinasnî, ez o het ra ez o çî nîya yanî, o vate de nîya, stratejî tu zilal bû zî, o me hesab dewletona paşt do tu nîyebû zî. Ama qet nîyebû, semîdî kurdo ra xwu zelal bi. Miletê kurd çi wazena, ey bî. Waştê milet federasyon Rojava de. Ama enî komunal sîstem wazîn, ey ra yo demek kanton sîstemî ardişînî zî ew bî. Yanî no, na paradîgma ra yen. Rewşa îroyîn muhîm a. Îro, yanî nika li Helebê de, Şêx Mexsûd û Eşrefîye de herbo dewam keno. Vizêrna derdor girotibi, îro tam dest pê kerdo, bi tank, bi top û bi dronon xo çî kerdo. Tabî çî wext zaf enê muhîm o. En deme ton hadîsê muhîmê virazînî. Enîn ra yo, ya îdia cidî esta ki von Ehmed Şara Colanî suîqast kerdo, darbico birîndar o, heta ard Tirkîya do tedawî beno, cidî yo îdiaya. Yanî enê ser o analîzî zî virazîn û ton îstîxbaratî dewleton Vîra mek qalê xwu, ara yo analîzçî vûn, yanî eger ûna yo îdia erzîya werte, eger nêbo zî yen no mehne ke bibo. Yanî Seyîd Xan Sarayê de çî virazîyo, pîyerdayîş herb bîyo, sîlah teqê, ina kesîn a. Ama çî Şara birîndar bîyo, ina hema îdia ya. Eya bîn kesîn a, îdia ya. Yo in hadîse, ey diyîne, ya Fransa de nika benî kontrol Amerîka de, Fransa de, Paris de Îsraîl û Sûrîye pîya rueniştî, wazenî peyman virazî û çîyo Îsraîl bi xwu zî va, tu von hol şîyo, ma tonê çîyon pîye kerdo, yo ortak mekanîzmayê kontrolî ma pîya virazînî û îstîxbarat ma dûn yo bîno. Enê diyîn, ey hîrêne, Bahçelî vizêrî, perê û vizêrî, Va eger pê çîya niben, pê zuarya beno, resmen tehdît kerde. Ey çerin Şam id yo bîn vênîn güya. Yanî umê pîya ed, vun ma pîya kerdo, ona û kanalê dinya zî El Cezîre bi heta î va ma pîya kerdo. Nê çî binî yo girong id Şam id no hadîse teqeno. Nê ra merdim tanî netîcon veco. Yanî winî seno gi, yanî qenaat mi de tanî çî bin, yanî mimkun, îdia Ahmed Şara ser o esta, yo vengê ama werte, yanî yo çî bîyo gi Tirkîye xora ey hê êrîş kenî, yanî hucum berdo nê di mehlê Kurdun ser o, esasen ey gi sê Hamza Tugayî, sê Hamşa Tu, ey girêdayê Tirkîyeyî. Bilhassa ey, yanî inkê yo otorîte xora çin o Sûrîye de, yanî yo tam yo dewlet teşekkülî çin ya. O otorîte o bi, o nêsen o otorîte nika werte de nêsen tam. Yanî yo vengê esta, yo boşluğê esta. Tirk wazenê nê ra îstîfade bikirî. Inî wa do çîyêk yî ma pêr pîya merdim ard yo netîce tira eger veco, sere ra ma vanî, ma vato nê programon ma pîya virêştî, ma programon de zî vato. Prosesa ke Tirkîya dest pê kerd bi her çî xwu girêdayê Rojawan yo. Rojawan de Tirk çi xwu dest finên, çi nifinên, ey gore. Heme çî inê gore endeksî ey ra wext qezenc bike ume yo noxta ke tanî çî gore Tirkîya nişî, Tirkû nişî. Mesela Hakan Fidan ya 24 saetî ho çîyo Sûrîya dima, ke ho Parîs do. Dewlet yo bîn vênên, Hakan Fidan ho yin ser o, sê kalmê demokrasî hê ser o. Torî nîna zî Tirkîya çîyo hesab kerdêne, sê Tirkîya nişi, wazenî yo bicerem, yo deneme o. Yanî hele bili, çîyo bi, çîyo masê dîplomasî Tirk nişkê xwu dest finî, uca de wazenî yo deneme virazî, eger Şêx Mexsûd û mehla bînê de nî ser kurî, e wextonî qarşî QSD, HSD, yanî hem moralen hem her heta yo firsat bibo ke bişkî cêyon bînon de tanî çî bikirî. Ey ra yanî sey çuwê taqit yo, Kird ma Zazê ma çuwê taqit yo, uca yo xwu cerebnîn Tirko tesadufî nîyo, zaf krîtîk yo momenta semêd Kurdon a, pêrênir, semêd Rojawan de zî. Eger uca yo şikeste, yo şikyanîş bibo, kırılma bibo û tesîr cêyon bîno zî bikiro. Ey ra yanî heme Kurdî no war de binê çî hem yo heta heyecan, yo heta zî zaf bi mereq hadîson taqîb kinî. Û ti kanalon Tirko onîn xora bêlû gi yo senaryo a gi tom wext yê omo, ina senaryo ê Heleb tatbîq kinî. Semê Tirkon zî yo çî yo, yo hamle o gi eger ser kurî, ko ser nikurî, xora Tirkon kerd vîn heta nika, ma sad çî xwu dest nivit, yo şikestayîş o, yanî şikte o pîl, yo qirima o pîl, semê Tirkîya, Tirkon zî bêro. Mi binê kerd derg, qusur ci nîyo. Spas kek Selim, tu waşt herhalde çî vac, o naya girêdayî, yanî Bahçeli çira hend yers bi? Wazen no dereq de zî tu way vanî se vac. Bahçeli deme, yanî Bahçeli Tirk, yanî hem Bahçeli hem Erdoğan hem Abdullah Öcalan unîter yew dewlet wa Tirkîye bi. Yanî çi yin ino, Bahçeli, yanî kek Selîm va, ey Kurd ma hema qafe yin qarişiq ra. Nîvon ma hey çinê wazên, nîvon. Ma nîzon. Nîyo ma zon, îşte jineolojîk, ekolojîk kerdo, ey fehm nîkin, ey sebeb çinê ya. Ya, ez îta yo çî vaş bikirim. Qalê xo vîra mekir. Wexto newe Sûrîye no herb dest çi kerd, 2014, 15 falan ez texmîn ken. Îta Bonn id Sûrîye ser o yo konferansa mîyannetewî ame amade kerden. Yanî tu çî viraştib, navend viraştib. Navend Almanya de yo rêxistinê kurdan a muhîm a. Zaf çî bî, yanî polîtîkwan bî, lêkolîner bî, akademîsyen bî, yanî Sûrîye ser o falan, kurdan ser o zaf çend teblîx ame dayen. Yo xuert taraftar PYD bi, yanî ya da PKK bi. Wirişt va ma îşte Sûrîye sîstemê kanton, yanî ma viraşta. Sîstemê kanton va alternatîf dewleta netewî ya. Yanî alternatîf, yanî dewleta netewî Rojhilata Mîyanîn de ma îşte sîstemê kantonan ronaya. Yanî hende, yanî çi merdim çi vaco nizana yanî. Yanî heme dinya de sîstemê kantonan çin ya, ti yanî kurd Rojhilata Mîyanîn de, mîyanê nê cinawirûn de sîstemê kanton yanî awan kên. Kanton wa bir cê kek Selîm, İsveç her ca de yew kanton, yan şey, kanton de komün, komün. Onlar İsveç'te belediye komün. Wa bir uca çî bikir, ama dewlet esta ser. Tabii, ser dewlet. Seyîd Xan. Belê. Inkê mi eya va, yanî raşt vono. Inkê madem ki Kurd Sûrîye von meselê ma Kurdistan nîye, meselê ma Sûrîye wa, a wext yew şar ra esker yin daha quwetlî nî, quwetlî nî, di qat esker yin est. En modern silah dest yin est. O Elewî, yanî Elewî ra ti pers bikir, mesela ti vaj, hanî ey Kurd Sûrîye, ti zon çî nî, yanî aşırı dincî nî. Yanî Elewî duşmen nîvînên. Zaten vê pîya xeftîyê. Elewî destek don ci. O nomeyê çi ne o? Durzî destek don ci. Ha, dinya da çê çew bîye Tirko, çew nîvon Mazlum Abdî terorîst. Ama awig ör bîyo cumhurbaşkanı bîye Tirko, herkes vatê terorîst. Madem ki mesele ti Kurdistan nîya, Amerîka vaj Sûrîyeyî ez Elewî zî destekî geno, ez Durzî zî destekî geno, wela ez yew Mislimanî zî nikişeno. Enê zî ti nikên, enê zî ti nikên. A wext vaj, ey dinya, Kurdistan diye mi yew problem mi est. Ez federasyon wazeno. Kek Selîm von ör dewlet, yanî destek don ci, destek ci nîdon. Tabî wext şîyo. Wextig newe Sûrîye problem vijya, di hoko domê pîya het, eger pîr örgüton kurdon a wext vatê xo kerde bi yew, eger ki aw qerar serî yo bivinêrten, wela mutefîk ko semid Kurdistan a destek dên ci, wela inkê uca yew hukûmet zî bib. Wela inkê nîyabon tek Kurdistan, Sûrîye û Başûrî zî ke sinirî çinî ya. Resmî bib inkê her kes şîn omey. Belê. Ez, okey. Ez îta yo çî vaco, ma na tema biqedin. No derheq de yo roportaj est, Turkish Independent. Yanî yo embazê ma viraşt, embazê ku ez nas kena viraşt. Yo merdim, yo kurdê çî Kafkasya, mîyanê PKK de 20 serr mendo, ey ya yo roportaj est. Wextgo PYD, yanî Rojawan de Sûrîye, ay inî cay teslîm PYD kerd, a wext inî merdim uca de mesul bi. Yanî îdayê inî merdim, yanî ez roja verîn ra enay ser zaf vindena, îdayê inî merdim, vun Esad Sûrîye îta teslîm PYD kerd ki, yanî rêxistin kurdan ê bîn îta de hukimdar nîb, eger rêxistin bîn îta de hukimdar ib, alaqa yîn û Başûr, yanî pîya nîyen re, binatên û Başûr hol, ma hen nişkên dest înîn ra bigîr. Yanî ma inkê dun PYD, çi wextigo ma hêna îta, yanî meseleyê xwu hal kerd, ma hêna ame îktîdar, PYD xwu ra ê ma ya, ma pîya, ma hêna teslîm yen. Heta serok, Savunma Bakanî vun, ê Sûrîye çend rey va, Va ma uca emanet daw ci, wexto meselay Sûrîye hal bî, ma uca tepîya gên. Yo general iz çend rey va, va ma uca emanet daw ci, wexto mesela hal bî ma tepîya gên. O proje ku ti vûn, o çîgo ti vûn, yanî Esad, Sûrîye, ini proje a roca verîn ra engel kerd, yanî bî engel, bî manî. Yanî eger wina nêbîn, o çigo ti vûn, yanî raşta ez inay îdia ken. Roca verîn ra eger gorê peymanê Hewler û Duhok Kurd uca yo bîn û uca pîyerin pîya bigirotenî bin kontrol xwu, onî dewletûn bînûna o qide yo pîyaameyîş biviraşten, o qide yo îtîfaq biviraşten, êr inî dewletan elbet destek dayn. Lakin Cemîl Bayik bi xwu çend rey va, va alaqay Sûrî, Amerîka û Fransa û SGD sîyasî nîya. Va, yanî sîyasî yo peyman, sîyasî yo pîyameyîş binatê înan de çin. Yanî tena verba, yanî herb, verba DAIŞ herb. Ma na mesela biqêdin, esas ma êr zaf kerd derg. Yanî wazên, yanî Iraq, Rojavayê Kurd, Başûrê Kurdistan de, yanî çigo ma zaf ser bindirin, çigo newe çin o. Bî Bahçelî ser. Efendim? Bî hêt Bahçelî ya. Yanî mi tira va, to uca de, ay wazên dewam bikir, yanî se beno Bakur de û yanî Bahçelî süreç, bî hêt süreç şimdi, rêxist, o se ben yanî. Bakur de se ben. Xeyrê DEM, partîyê in bîno, yanî in kirdo bîno partî yen, ma vaj von, ma yurtsever partî von, ma millî partî, partîyê inin, yanî wextek in gure dest pê bi, hemen hemen her kes, her partî va ma destek don. Destek don in gure. Tabî ama est, ama in qede est, yanî PKK wa eger sîlah virse, eger xwu fes bikirse, inu ma destek don ci, ama meselê Kurdî zî esta. Ama toptan, toptan ma destek da ci, de toptan, yanî yew Alman, yew Fransız, yew Îngiliz, heta xelq ra yew însan onîya ci, von Abdullah Öcalan û Devlet Bahçeli hey pîyabîyayîş kên, hinî însan nîkişîyen, ma xwu rê hin bên rehat û pîyor Kirdî zî inî hol vînên. Şimdi, yanî ma wextek ti ena dûr ra onîyê tira, en qede heysun. Yew. De, yanî rêxistinê û örgütê Kurdo, ey yurtsever, evon cag en qede fikir kên. En qede fikir bikir daha hol nîyo. Yanî eger başqon PKK haw dest Tirkon xeftîyon. Von şima çi vaj se eşê şima keno. Çi vaj se. Tenya îtya ne, Sûrîye de esê şima ken, Başûrê Kurdistan esê şima ken, Îran de esê şima ken, Ewropa de esê şima ken. Ek haw inê von, ek ma zî hey wonên, ek ma zî 20 serre haw kön se, û ek ey merdim yê di inê Ewropa, eyê Sûrîye, eyê Başûrê Kurdistan, eyê Îran. Eger von başqo ê, ti vaj ma xwu vêşnên. Ti vaj kom ma bikiş ma ey kişên. Ek hey enqede kên se. Ha. In Tirk ehmaq sîlah dest PKK ra bigir. Eger tenya meselê Kurdistan, meselê parçê Tirkîye bîn se, girewtîye. Ama eg ti xwu cê dewlet fîn, eger ki yew mîyerik haw vatê tu kön. Eger Kird Sûrîye nîm, Kird Îran, Kird Tirkîye nîm vatê yê kên se, bîye sîlah ti nişkên in kullanmış bikir. Gon dest inê sîlah bib se, Ti eşkên kullanmış ki. Cemîl Bayık sîlah verse, yew Kek Selîm farqî çin o ki. Kek Selîm eşkên mîyon milet ra bigêr, ew nişkên bîr mîyon milet êz. Yew, enê fehm nikên, yanî fehm kên, yo gurê yena xo rê en qede yon. Yew. Di, bo yew ser, yanî aslında di ser şîyo inu pîlonê in gurî, di ser yo başla bîyo. Di ser yo şîyo, mesela çinê Bahçelî von, bîye parlamento xeber bed. PKK nîzon Malazgirt id yena pîyeser xo fes keno. Nîzon sîlah çî kön, sîlah ca verdin. Ondan sonra yew merdim, bo mesela rêxistinê Kurd ser enê, yanî rexne zî nikên. Mesela von kongre. Yew kongre yön pîyeser guya kongre yew mîyarek dest îstîxbaratê telefî kön, von mi partî kerda vila. Ey zî von ey, ama taway nîbîyo vila. Taway nîbîyo vila. Her çî haw cey xo de vindin. Ewnên Abdullah pê dest Abdullah ra ew kîrd Sûrîye teslîm şara kên yo nikên. Zaten süreç qedîyaw yanî. Vizêr Bahçelî von, ya şima yanî sîlahê xo bê teslîm kên, ya diz ma gurê şima don ci. Toplantıyê xo gurî bid, von bo qarşî Îron, Îron id başla bîyo. Maduro girotîyen, nomeyê çin o, tim xo vîra keno, yo, Maduro mî? Maduro. Ha, Maduro von dem, Maduro girot von, aslında von Fethullah Gülen aracılığıyla von Recep girotîyen. Von ew ma çike aynı von, eke şima hin fehm kerd ma çinê ra süreç başla ke. Demek ki süreç Maduro'nun başına gelen Recep Tayyip Erdoğan'ın başı, wa nîr sarê yi. Ay, yanî omo sarê Maduro se wa nîr sarê inî. Di kîr Sûrîye sinî ma sîlahu destê yin ra, dest yin ra gên teslîm Sûrîye kên. Hîrê ve en muhîm mesela Abdullah Öcalan sîlah, yanî PKK fes ken, sîlah wa ca vêrd, in zaf önemli nî. In önemli nî. Önemli kerdor devlet lazim nîya. Kerdon federasyon lazim nîya. Kerdor özellik lazim nîya. Kerdon kültürel haqî zonî lazim nîya. Ha, süreç ino. Semedê inîya tay tay von 2000 toplantı, tay tay von 3000 toplantı bî. Semedê inîya êr kua, Avrupa, HEDEP, her ca de eğitim çalışması hê bên, yanî eğitim çalışması hê bên, inîyen. Kurdon çinê ra devlet lazim nîya, çinê özellik lazim, çinê federasyon, kültürel hak çinê lazim nîya. Eger ki ino hal kerd, mesele Kurd hal bîya. Yanî yew devre en qede çi bi süreç ino. Yanî ere wa çew nîvaj, yanî ha, yanî tucar mantığıyla da Kek Selîm de wahar rêxistina eger ez vaj, tucar mantığıyla onîn. Von, ha, bu ina PKK sîlah dest id bib, zaten sîlah ra nîverda ma sîyaset bik. Eger ki sîlah ca verda xo fes kerd, firsat ma ome ca, ca de ma milet çikin, örgütê ma bena gerd. Ew qede taway nîbi. Pekî gereka sinî yo helwest renayn partîn Kurdan? Ön süreç eger ki yin 2000 heb toplantı kerde ha milet ra von, ti gon 500 heb toplantı bikir, ön çinew. Bahçeli û Abdullah Öcalan, Bahçeli ondan iyi olmuş. Yew ser cuwa ver, halbuki duşmen Kurdon id, dest yi gunîn ib, fek yi gunîn ib, nomusiz ib, nîzon çin ib, inkey wi bîyo serokon seroko. Peki eger ki in örgüt ma nîşin inê o xelq ra nîvon se, gurê yin çin o. Zaten in örgüt ma yew qarşî HEDEP, qarşî in projey nîvon in xelq Kurd, in Kird may, inî in qeder rehar ra vijyey, ez senî yin biyar rehar ser? Inî çew polîtîka çin o ki vûn. Ma xwu rê hey federasyon, bağımsızlık wazên, ê xelq onîn ma ra ey tawa nêwazê, yên cê ma, nîn cê tu. Te ho verî ew bo mesela polîtîkay duşmen bin ey qebul ken, ti nişkên ki ey ra vaj ya bo ini polîtîkay duşmen ya. En qede, en qede, en qede inê duşmenê ew 20 heb eğitim çalışmış ki ti hîrê heb bik. Ez en qede von. Belê, spas. Yanî na mesela ku tu va esas mesela çi nîya, yanî çek renayîş PKK nîyo, esas mesela vatê Ocalan o. Nayê ser yo roportaj çi est, Doğu Perinçek est. Yo Doğu Perinçek 4-5 deqe na mesela ser o qisey ken. Ez zaf zaf muhîm vînen. Doğu Perinçek ez, yanî sey tu vûn, vûn na stratejîk yo mesele ya. Yanî tena mesele çek ronayîş PKK nîya. Stratejîk yo mesele ya, vûn Abdullah Ocalan, yanî Tirkî vûn 200 yıllık Türk aydınlanmasını savunuyor bu tezleriyle. Yanî Abdullah Ocalan roştbîyayîşê 200 ser ê miletê Tirk querî keno. Yanî vûno Abdullah Ocalan fikrî Tirkî, fikrî yanî Tirkîçîtîyê îta de yanî ano ziwan. Esas vûn inî fikir Abdullah Ocalan muhîm. Yanî PKK çek naw rue, rue ninaw, xwu fes kerd, fes nikerd muhîm nîyo. Esas çî ku Abdullah Ocalan paradîgma ku Abdullah Ocalan yanî ano ziwan aya muhîm a. Yanî Doğu Perinçek iz yanî sey tu vûn. Yanî ez Bahçeli boşuna kurucu önderlik derken PKK kurucusu demiyor ki, Cumhuriyet'in yeniden kuruluşunun önderidir. Tamam. Kek Selîm, wazên tiz yanî wina bi kilmkî na mesela ser o ma biqêd zaf bi derg. Ya, wext ma zaf wet dekerd ama çîyo gi behs bi û çîyo gi kek Selîm va, lazim tan çîyo merdim vac no babetê. Binê neheqî este de. Mesela partîyun Kurdan ser neheqî este, belê, ay, yanî onê seno kek Selîm zaf aktîf û zaf faalîyetî û sonra çîyo ra wext nivêneno, çîyê partî kirdo nuşt û vonê, belk pêrin taqîb bikiro. Mesela PWK di bildirge xwu nuştî. Yo 15 sayfe, yo 12 sayfe. Roca viryen ra hem îdeolojîk hem teorîk, analîtîk û hem zî objektîf na proses, na süreca dest pê kerda tehlîl kin. Abdullah Öcalan çîyog von îdeolojîk teqabul çinê ken, kom, komun, komunal, demokratîk konfederasyon çinê, jinekolojîk, ekolojîk, komunal toplum sîstem çinê, uca ra biger, heta çi wazeno û sîyasî tespît xwu zî vono. Mesela PWK vona ki, yo tek çî ma raşt vênenî, sîlah xwu, PKK vona ez sîlah nona ru û şerê çekdarî, yanî sîlah nikenî. No çîko baş o, semid miletê Kurd ya, çik zirar dono miletê Kurd, hem Bakur id, Vakur Kurdistan Tirkîya de, hem zî Başûr id, û bîyo sebeb ke dewletê Tirko heta Başûr konca şî, askerî üst xwu virêşt, çî xwu virêştî. Tewrî nêya zî PWK vona ki no raşt nîyo. Yanî ini vateyê PKK û dewlet bin di yew pîye kerdo. Yanî ortak yo proje o. Sîlah bi 20-30 heb sîlah bir bivêşnî û vaj ma sîlah ca verdo, nîne mana. PKK sîlah ca niverdo. PKK xwu fes nikerdo. PWK mesela vona ki, vona PWK kongreyê xo de xo fes kerd ama form bedelno. Heta KCK bibo û heta ê organî bîn bibî, PKK yo kinco newe do xo ra, yo formo newe, no, o no şekilde dewam kena û yînî dewlet pîye kerd. PWK enê vona. Û PWK vona Abdullah Öcalan û dewlet yo ser ser nêbo, bend no nê projî ser o pîye kerdo. Û reyna vona ki dewletê Tirkîya no wezîfe do Abdullah Öcalanî. Abdullah Öcalan do Perinçek çîyo ki vono raşt vono, PWK enê nuşteyê xo de, tespît xo de zî vona, vona ki sinêk Cumhuriyet Tirkîya nîyê ri, Cumhuriyet nîye, millî, yo dewleta millî nîyebî, Tirkon bonapartîst yo tarza ard, cuar ra weşt yo milletî Tirk viraz, tek dewlet, tek millet, tek zon, tek dîn, tek mezheb. Û îdeolog nê zî na dewleta Tirkçîtîye ser o, Turancılığî ser o awon bî, Ziya Gökalp bi. Sinîk Ziya Gökalp, sosyolog Fransa Emile Durkheim sosyolojîyî kopya kerdi û Tirkîya de tatbîq kerdi. Û sosyolog virîyeno ki tarîxê Tirkon de Ziya Gökalp o. Û Türkçülüğün esasları û Turanizm sinî Ziya Gökalp formule kerdo, seserra virîyene ê Tirkon de îdeolojî dewleta Tirkon Ziya Gökalp ma rê yo Kurd de bi. Abdullah Öcalan jî seserê diyine, yani ikinci, Türkiye'nin ikinci yüzyılı Tirk vonê. Yo îdeolojîk, yo polîtîk, stratejîk yo çerçeve no ri. Çîyo tu va, Doğu Perinçek vun, raşta no mana de û eynî çî PWK nuştê xo de nuştî û programo xo de, serek partî ra bigire heta kadro bîno tim enê vonî û vanê ki Abdullah Öcalanî eg nişken kesî temsîl bikir. Eger bikir, bikir, bikir û ew yo hepis do, yo merdimo hepis de bû, yo seroko hepis de bû, nişken partîyê xo bîle temsîl bikir. Eger bikir û ancax û ancax eşkeno PKK temsîl bikir. Feqet dewletê Tirko ardo Abdullah Öcalanî sey temsîlkarê miletê Kurdî, Tirkîya de 20-30 mîlyon, tinê ey zî nîye, Rojawa zî 20 mîlyon û Başûrê zî sey numê miletê Kurd ser o muxatab no ro, enê ra trajedîk, enê ra xirab, enê ra çî pîs, enê ra bêonorê semê miletê Kurd yo çî çin o. Enê nîştî. Yanî ey ra zon, yanî merdim eger vac û tîk nivonî, ew binê ben neheqî, ey bînî zî, yanî raşta girêdayê quwetî yo. Yanî Mehmet Selîm. Ser wazena ge. He. Mehmet Selîm. Vac. Qarşî Lozan Şerîf Paşa qarşî yewme ma pîyor zonê. Ez zono. Veng tu birîyen wa. Yew ser ro ma hayo xeftîn yew ser. Ma von wa 50 heb kird, 20 heb, 50 heb kird, pîye bîr pîye het, wa vaj ey dinya, ma inî. Kek Selîm, veng tu nîn. E vono. Veng nîn key? Enke yen, yen. Yen, yen. E vono yew ser ro ma hay xeftîn, ma von wa 50, 20 veya 50 heb kird. Veng yen mi, belkî tu çîyo. Veng yen mi? Seyîdxan. Veng yen. Veng yen. Inkê yew partî şîr xwu mîyon xwu yew yazî binus. Allah Allah. Nîya kek Selîm ra problem bijo. Tamam, zaf derg mek, 5 deqî ma mendî ya. 5 deqî. Ya eza von yew ser ro ma hay xeftîn, ma von wa 50 heb kird bîr pî het, wa vaj kî ey dinya yew ma wazên wa kird sey yew milet qebul ib, anayasa wa qebul bikir, ma zon xwu wazên û ma nomê welat xwu wazên. Yew ser ro ma ay xeftîn çew nîn îmza nîerzön. Xwe bi xwe qehwe tîm şima nişên ro bağımsızlık wazên. Ke, belê. Kek Selîm nayê vac, yanî ez bi xwu zon. Mehmet Selîm. Ez vona yew serr o ma hay xeftîyen, ma von kî wa 50 heb kird bîr pî het, wa vaj ey dinya. Yew, ma yew milet a, wa anayasê tirko ma milet qebul bikir, di, zon ma, ma nişên biwon şi mekteb, wa eney qebul bikir, nomê welat ma heta 1945 Kurdîston, wa eney qebul bikir. Çew nîn. Ema ti vaj, partîyê mi, partîyê tu bağımsızlık iz wazena. Partîyê ey bîn iz tek pî şima bağımsızlık ra cîyer çew nîn wa. Qehwon, ondan sonra bildiriyon, şima zaf çî wazên. Ema enê çê geçerli nê kî, 40 serr şima wazên, çi qarşî çinî ju kî. Eger kî 50 heb kird bo Şerîf Paşa yew kes heb qarşî vijya ma zonên. 50 heb kird ma hay ênên wazên. Eger tu Stockholm id berz da parlamentoyê uje, mi be da parlamentoyê Alman, ma roportaj ke, ma çî ke, milet zona ma hay çî wazên. Feqet partîyê tu cê çî waşt çew nîzon ke mi bena nê pey nêhesîyo. Ya tabî, yanî sinê yen hesab merdim, yanî gore kende ama ew nîne mana ki çî nikinî. Yanî normal ew tîne wezîfê partîyê kurdo nîyo ki. Yanî zaf kurd îstî, sosyal medya, programon zaf çîyon vonî. Ama kê xo di roniştî. Yanî normalê partîyê kurdun o ti vonî, ti pîyerîn endamon yînî biyarî pîyeser, eyk ti von tu dî pê vatê tu, ey welatperwer ya zî millîyetçî, ti pîyer endamon biyarî pîyeser, 400 500 ten ya vênen ya nêvênen. 50, 500 ten lazim nîyo. Neyse, neyse ama teberî nîne de 5000, 50000 kadro îstîyegê hê kê xo de û eynî çîyo vonî. Û ê çîyo zaf girdo vonî, aqil donî. Problem ew o. Yanî yo çîyo kerdo ma vajin partî vernî girot. Nîye? De vonî bîrê ma bikirî ama tek bonî nuşto ra, bonî programon ra, bonî sosyal medya ra, o taktîsyen, stratejîst, tîyo qalo zaf zaf pîlon vonî. Ben de ona diyorum, söylem, ya ez ey ra vono söylem, yanî xeber don, nusên, mesela mi Hak-Par bildirî yin wend, mi ra vaştê îmza erzên de, ey wela îmza erzen de. Ama gom çinî ya. Belê. Gom, yanî ti von çarşu Yanî da kek Selîm, ez îta çî vaco, eger ti tuay, ti zêde kên. Yanî ez sego ez taqîb ken, yanî PWK no demo peyîn di zaf cayon di semîner da. Ti vun DEM Partî semîner duna, wa enî partî bîniz bid. Ez zana PWK hem Ewropa de hem welat de, yanî zaf cayon de semîner da no dereq de, ama no çend roj cuwa ver, ez texmîn ken Batman de bî ya da Mardin de semîner bî. Danimarka de bî, Stockholm de bî. Yanî ez zana PWK Danimarka de, Stockholm de, polîtîkwanûn xerîbûn a zî nişt ro. Ez zana Hak-Par, Düzgün Kaplan Hollanda de polîtîkwanûn na nişt ro. Yanî Hak-Par de ca ca semînerûn duna, PSK zî zaf cayî de semîner day, Bayram Bozyel û ê bîn. Yanî guerê quwêt xwu, yanî kombîyayîşûn virazên, semînerûn dûn heta dest ra yen, yanî şarê vînayê xwu on ziwan, heta yanî binate di Hak-Par, PSK, PWK, KDP Bakur de, yanî yo çîz est, ma vaj koordînasyon iz est, yanî çîn û nîye. Ama quwet hendo. Kek Selîm, wazên ma biqedin, Tamam, ma biqedin. Yanî eger semîner dawsa hol, yanî xerab nikew, semîner gom bêde ama, Yanî wazên qala xo peyên vaj ma biqed, çunkî teknîk vun yo di deqe mend. Nê, nê, ma biqedin. Nê, çîyo ez şahsen vajî çin yo. Yanî peynî çîyo ez vajî, merdim tabî çi merdim dest ra bîyero, ha partî ben, ha rêxistin ben, ha rewşenbîr ben, ha nuşto, ha xwu ser o kadro ben û bikiro. Yanî a muhîm ew vatiş ra zîyad ez bi kek Selîm ra vatiş ra zîyad kerdiş o. Ma kurd zaf çî vonî, zaf çîyon girdon vonî. Ama ma nikînî, her kes quwet xwu gore bikiro, ma rar gênî. Partî û kadroy û akademîsyen û pîyer pîya. Nîye Ma tîna tonî partî ra. Ma marjînal partî, ma marjînal, a raştîyê ma aya wa. Ama çîyo dest ra yen, hendo tira yen ey kin. Inê ra wet quwet çin yo. Ey bînî, hêvî ken çîyo xirab nîyebo Rojavan de. Eger inê teşe û Tirk ser kur Heleb de, moral ben xirab semid Kurdon a. Û zaf teşekkür ken kek Selîmî. Ma bixêr. Tamam, Seyîd Xan, epir teşekkür keno. Kekê Selîm, tu rê zî. Ya, tu rê zî teşekkür ken. Şew baş. Şew baş. Xatir. Belê, zaf zaf spas kena. Yo bernameyo bi munaqaşa baş bi. Heme ma kerd, ma 2 saet kerd derg. Ma bernameyê ma bên derg ama tek yanî ma kêm nişkên viraz. Belê temaşekerdoyê erciyayê, reyna şima rê spas kena ku şima wext xo abirna, ma temaşe kerd. Embazanê ki bi komentaran paşt da ma ci rê spas kena. Teknîk rê spas kena, Ozan rê, Newroz rê. Şandî şima bimano weş, bimanên weşîye de heta bername bîn.